Kinaana? Os. Filmilioqaanga. Takorloorsiuk itissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? Missapput NOK Nuumminngaanniit, N-48 Ilulissaninngaanniit. NOK-ni arsartuussapput nummer 1, Salik Carlsen, nummer 2, Sebastian Kleist, nummer 3, Alexander Egede, nummer 4, Paul Berthelsen, nummer 5, Marcelo. Ja, tassa tullinnguuttut unammisut piareeqqalerput. Inuusuttuaqqat nukarliit juniorit pissartanngorniunneranni nukappiaqqat NOK aammalu Nagdlunguaq N-48 unammilerput. Aakkulu NOK unammisussai nummer 1, Salik Geisler, nummer 2, Sebastian Kleist, nummer 3, Alexander Egede, nummer 4, Paul Frederiksen, nummer 5, Mads Cederak Pedersen, nummer 6, Inutsiaq Christensen, nummer 7, Niklas Svane, nummer 8, Sequssuna Egede, nummer 9, Ilasiaq Bisgaard, nummer 10, Inuuteq Svendsen, nummer 11, Peter Clemensen, nummer 12, Anguteeraq Finemonsen, nummer 13, Tristan Olsen, taavalu nummer 14, Nuka Nikodemussen, sungiusaasuuvoq Carlo Lyberth, ikiortigalugu Malik Andersen. Nagdlunguup N-48 unammisussai nummer 1, Mikkel Jensen, nummer 4, Peter Nikolajsen, nummer 5, Inutsiaq Møller, nummer 6, Angutitsiaq Petersen, nummer 7, Pele Brandt, nummer 8, Nikolaj Jakobsen, nummer 9, Aputsiaq Kortsen, nummer 10, Hans Ole Mørch, taavalu nummer 11, Inuvik Jensen, aammalu aana nummer 19-i. Taamatut allaqqagunarpoq Noah Hegelund Petersen. Sungiusaasuuvoq Arnarissoq Møller, ikiortigalugit Anders Kortsen aammalu Arnaraq Høegh Olsen. Piareerpata aallartissapput tassa Nagdlunguaq ippassaq unnukkut aamma aatsaat tikikkami. Eqqaalaarsinnaavarput una unammineq naammasseriarpat ammaanersiorneq ingerlanneqarumaarami pisortatigoortumik ammaanersiorneq. Taannalu pereerpat cirka 18.30 arfineq-marluk arnartaat Dame Junior unammiumaarput N-48 aammalu Norsaq HC. Ullumikkullu unammisaqattaarnerni kingulliullutik unammiumaarput nukappiaqqani Herre Junior, Nattoralik aammalu Kaassassuk. Tassa ippassaq unammisaqattaarnerit aallartinneqaramik Nuuk aammalu SAK unammigamik tassani Nuuk målinik sisimaagunartunik ajorsarpoq tallimaanngikkunik SAK-mut. Ullumikkut unamminissaq taamaakkuni taamaattumik pissanganassaaq qanoq pisoqassanersoq aamma Nagdlunguaq N-48 aatsaat takussagatsigit qanoq unammeriaaseqarnersut pissanganassapput. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqarumaarput. Aqagu aamma sisamanut aallarteqqissapput unamminerit. Tallimanngorpat aamma sisamanut aallarteqqeriarunik arfininngorpat ullueqqalernerani 11.45 unammisaqattaarnerit aallartikkumaarput. Sapaatiuppallu inissinniunnerit aqqanernik aallartikkumaarlutik. Imminut qiimmassaqatigiipput, aatsaannguaq NÛK qiimmassaapput imminut, aakkulu Nagdlunguaq aamma imminut qiimmassarniarlutik piareeqqalerput. NÛK-nit arsartussat maannakkut aallartittussat imaappasipput: nummer 2, Sebastian Kleist, Saamerlerpaami, nummer 9, Ilasiaq Bisgaard, Bakki Saamerleq, tiarnerup killinganut inissinneqassamaarpoq, nummer 13, Tristan Olsen, qeqqani aqutsisutut nummer 4-gunarpoq, tassaavoq Poul Berthelsen. Unamminermi NÛK-p aqutsisoqaarniarpaat, talerpiata tungaani nummer 3, Alexander Egede, Bakki Talerperleq, taavalu Talerperlerpaavinngeq. Nummer 5, tassaavoq Mads Pedersen, taakkua aallarteqqaartuupput NÛK-ni. Nagdlunguami aakkua assersuisui nummer 19, Noah Hegelund Petersen. Nummer 6 aamma aallarteqqaarpoq, tassaavoq Angutitsiaq Petersen, qeqqani nummer 10 assersuisoq, tassaavoq Hans Ole Mørch. Aammalu assersueqataavoq qeqqani nummer 7, Pele Brandt, saamiata tungaani assersuivoq. Nummer 8, tassaavoq Nikolaj Jakobsen, kiisalu titarnerup killinganut inissippoq nummer 5, Angutitsiaq Møller. NÛK maannakkut periarfissarsiulerpoq, aatsaannguaq, naamik, Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq, aatsaannguaq NÛK piliatigiittuarneruk. Poul Berthelsenip måli uniorlugit iserteriarnerup kingorna aamma tassa Nagdlunguup arsaq sapangillugu anisippaat. Poul Berthelsen, NÛK-minngaanniit periarfissarsiortoq. Michael Jensen, Nagdlunguup målmandiat torrallaavillugu annaatereeraa. Nagdlunguaq periarfissarsiorniartoq. Dommerip unammineq tunniukkallarpaa. Kiagulereertoqarsimagami. Aallarteqqaarlugu unammineq aallarteqqissavaat ungainaq. Arit, Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq, avataaniipput. Nummer 7 saamerleq, tassaavoq Pele Brandt, qeqqani aqutsisuuvoq nummer 10, Hans Ole Mørch, talerpiata tungaani nummer 6, Angutitsiaq Petersen, taakkua arsaq ingerlateqqaarpaat, aamma isikkaminik attortorammiuk Nagdlunguup, SAK, naamik, NÛK. Sukkasuumik sila periarfissarsiornialersoq, aallaqqaataaniorniarpasilerpaat, maap. Nummer 9. Tigummineqarami Ilasiaq Bisgaard, 3 metertussanngorpoq. NÛK. Minutsit marluk sekundillu 15 ingerlareerput. Unammineq aatsaat aallarteqqammerpoq, suli isertitsisoqanngilaq. NÛK periarfissarsiorpoq, Poul Berthelsen, Ilasiaq Bisgaard, qeqqanut inissiariarlugu periarfissarsiorpoq, torrallaavillugu arsuutertillugu. Ilasiaq Bisgaard uani unamminermi isertitseqqaartuuvoq, NÛK ataaseqaarlugu. Minutsit marluk sinnilaarlugu ingerlareersut torrallaavillugit aana utertippaa arsaq. Systemi qanoq taanna ateqarnerpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq, nummer 6. Ila qummut pisseriarluni nummer 8. Tassaavoq Nikolaj Jakobsen, iluatsinngitsooraa arsaq målit uniulaalaanngualaarlugit. NÛK periarfissarsiorluni. Aana arsaq uteqattaalerpaat, Poul Berthelsen qeqqaniippoq. Saamiata tungaani Ilasiaq Bisgaard, talerpiata tungaani nummer 3, tassaavoq Alexander Egede. Isuaninngaanniit saamimminik torrallaavilluni isertippaa nummer 5, Marcel Petersen. NÛK marloraartillugu isertitsivoq. NÛK marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 5, Marcel Petersen. Nallunnguup arsaq avammut anisikkamikku indkasterniarput. Imaluunniit frikastertoqalerpoq. Aap, aallartinneqaat. Minutsit sisamat ingerlareersut. NÛK målinik marlunnik siuaqqavoq, 2-0. Maannakkullu ilanissaanik periarfissarsiulerput. Sitarneq killingalinngaanniit nummer 3, Alexander Egede. Sukkasuumik periarneratigut iluatsippaa. NÛK pingasoqarpoq, Nallunnguaq suli isertitaqanngitsoq, maannakkut periarfissarsiussaaq. Angutitsiaq qeqqaniippoq Hans Ole, Angutitsiaq Hans Ole, saamiata tungaani Nikolaj Jakobsen. Taakku arsaq ingerlanneruppaat, avata ingerlanneruaat, nummer 5, Sitarneq killingaliittoq, Inutsiaq Møller. Qummut pisseriarluni iluatsingajappaa arsaq tutseriarlugu Hans Ole Mørch. Arsarli målip tungaanut animmat Nuuk maannakkut periarfissarsiulerpoq iluatsinngitsoorlugu. Sukkasuumik saassussilerpoq Nallunnguaq Sitarneq killinganinngaanniit aamma målip nappassuaq eqqoriarlugu utersaartoq pissiffigalugu iluatseriaraluaraat iluatsinngitsoorlugu. Aana takusinnaassavarput. Overligger arsaq utersaalersoq iluatsingajappaa. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq, avataaniipput taakkua pingasut. Paul, Ilasiaq, Alexander. Aallarteqqippaat Paul Berthelsen, Alexander, Ilasiaq. Allorarpallaarpoq, aap. Imaluunniit aportaavoq. Nallunnguaq maannakkut periarfissarsiussaaq, minutsit arfinillit qaangiinnarlugit unammineq ingerlareersoq. Nallunnguaq maannakkut periarfissarsiussaaq, qeqqaniittoq Hans Ole Mørch. Aamma sapanngikkaluarpaa angumeqqatarlugu Angutitsiaq. Iluatsinngitsoorpaat, Nuuk sukkasuumik saassussinialerpoq. Sitarneq killinganinngaanniit qummut pisseriarluni nummer 3, Alexander Egede, aappassaa isertitsivoq. Nuuk 14-eraartillugu. Toqqiterpunga sisamat. Nummer 4, Alexander Egede. Nallunnguaq periarfissarsiussaaq, minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Periarfissarsiussaaq. Tigummineqarsimagami frikastertinneqassaaq 3 meteri. Tassa Nikolaj Jakobsen periarfissarsiortoq tigummineqarami. Nallunnguup maannakkut arsaq aallarteqqissavaa 3 meteriminngaanniit. Hans Ole. Siorpoq, aamma sakanneqarpoq. Angutitsiaq sakanneqarami. Ilasiaq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Ilasiaq Bisgaard. Nallunnguaq periarfissarsiorniarluni periarfissarsiulerpoq. Hans Ole Mørch periarfissarsiulersoq aammalu Angutitsiaq Petersen tigummineqarami. 3 meter, frikastertinneqarput. Hans Ole, Ataatigoorlugu iserteriarakkaluani iluatsinngitsoorlugu sukkasuumik innukkut saassussilersoq. Nagdlunguup målmandianut nummer 1, Mikkel Jensen. Eqqissivillugu tigoriarlugu iliminut tunniukkamiuk Nagdlunguaq. Periarfissarsiussaaq. Inimini paarlaapput, qeqqaniittartoq Hans Ole Mørch saamiata tungaanut, talerpiata saamiata tungaaniittartoq Angutitsiaq. Naamik nummer 8 Nikolaj Jakobsen. Qeqqanut aqutsisunngortillugu. Talerpiata tungaani suli Angutitsiaq Petersen taakani aana inissisimavoq. Assersuisut eqquuvillugit eqqoramikkit arsaatissartut Nagdlunguup tigoriarlugu 3 meteritinneqarami ingerlateqqippaat. Angutitsiaq. Nikolaj Jakobsen, taavalu avataaniittut Hans Ole. Arsaq avannut anisikkamikku. NÛK indkast. Sisamaraaqqapput minutsit qulit. Maannamut unamminermut qanilliartorusaarpaat minutsit qulit. Ilasiaq Bisgaard, Paul Berthelsen, talerpiata tungaani, Alexander Egede. Paul utersaartaa illuatungaani taamatut nummer 3, Alexander Egede, pingajussaa isertitsivoq. Tassa systemimik illuanut sanasarsimasut paasisarpoq. N48 timeout. Team timeouterput. Nagdlunguarmiut qanormita eqqartuippat. Ukua takusinnaavugut. Dommerit Noah John aammalu Michael, Malik Mikaelsen. Noah John Davidsen. Ilami nipilersuutit qiimmassaasaramik aamma makkua isiginnaartut qiimmaqataapput. Tassa maannamut isertitsinerit taalaarsinnaavakka. NÛK-minngaanniit pingasoqaqqavoq Alexander Egede, ataaseqaqqavoq Mads Petersen, taavalu Ilasiaq Bisgaard aamma ataaseqaqqalluni. Suli Nagdlunguaq isertitsinngilaq, maannakkut tassa periarfissarsiussaaq timeoutereerlutik. Avataanut nummer 7, Pele Brandt, inissinneqarpoq saamerlerpaaq, Hans Ole suli qeqqaniippoq, talerpiata tungaaniippoq Angutitsiaq. Titarnerup killingani nummer 5-iugunarpoq, Inutsiaq Møller. Naa, nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Avataa tassa sakanneqarami straffertussanngorpoq Nagdlunguaq. Men asserneqarami sakanneqarlunilu soorunami. Nagdlunguaq tassa piareeqqavoq Hans Ole. Iluatsillugulu, tassalu Nagdlunguup isertitaa siulleq Hans Ole Mørchip isertippaa. Nagdlunguaq ataaseqarpoq, minutsit 10 sekundit 50 ingerlareersut, NÛK tallimaaqqalluni maannakkut saassussinialerpoq. Isiginnaartut aamma nippapput, illersuisut. Paul Berthelsen qummut pisseriarluni iluatsingajakkaa aamma sakanneqarsimagami. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 8-simassaq, tassaasoq Nikolaj Jakobsen. Ilasiaq qummut pisseriarluni iluatsippaa, tassalu NÛK arfinileraartillugu Ilasiaq Bisgaard. Aappassaa isertitsivoq. Arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. Nassannguaq periarfissarsiorpoq. Hans Ole qeqqaniippoq talerpiata tungaani. Angutitsiaq saamiata tungaani Pele Brandt. Angutitsiaq talerpissartaammat nummer 11. Qeqqassavillugu Inuvik Jensen isertitsivoq. Ilimananngitsukkut aana takusinnaavarput. M-48 marloraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq. Qeqqassavillugu isertippaa Inuvik Jensen. Nassannguaq marloraartillugu arsaq anisimammat indkast Nagdlunguamut. Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq, Hans Ole qummut pisseriarluni iluatsippaa. Tassalu aallartikkunarput Nagdlunguaq, Hans Ole Mørch aappassaa isertitsivoq, pingasoraarpoq Nagdlunguaq. Aamma tassa arsaarineqqipput, arsaarineqqipput sukkasuumik kissaassillutik. Hans Ole Mørch titarnerup killinganinngaanniit aamma tassa iluatseqqillugu. Nagdlunguaq aallartippasiippoq. Aallartinnaveeriarluni. Sisamaraarpoq. Nagdlunguaq NJK Nuuk arfinileraqqavoq. Minutsit 13-it ingerlareerput. Unammineq nuannersorpaluppoq, illersuisut aamma aakunippapput. NJK unittooqqanera immaqa qiimmassaatiginiarlugu arnartaat takanna qiimmassaapput. Paul Berthelsen, Ilasiaq Bisgaard, tigummineqarami. 3 meteriminngaanniit nummer 13-ip, Tristan Olsenip arsaq aallartissavaa. Paul Berthelsen, Ilasiaq Bisgaard, qummut pisseriarluni arsaq målit unnuilaarlugu. Anisikkamikku, Nagdlunguaq tassa tallimaraarnissamut periarfissarsiulerpoq. Qanormita iliussamaarpat. Målinik arfinilinnik kinguaqqaarlutik, kinguaqqanerat marluinnanngorpoq. Periarfissarsiulerpoq Hans Ole, qummut titarnerup killinganinngaanniit, ala, aamma tassa NJK-p arsaq iluaniittoq tigugamikku 3 metertussanngorpoq Nagdlunguaq. Aana takusinnaavarput arriitsunerani stolpi eqqoriarlugu utersaartoq. Hans Ole Mørch periarfissarsiulerpoq, asserneqarami aamma tassa marloriarlugu arsaq tunngitsooramiuk, dobbelt dribling. Nagdlunguaq aamma periarfissarsioqqissaaq. Minutsit 15-it ingerlareerput. Unammineq pissanganarseqqippoq. Hans Ole Angutitsiaq. Pele Brandt, Hans Ole, Pele Brandt Angutitsiamut. Dommerit talitik napparpaat, tassa tunniussinerit arfinillit qaangersinnagit. Aamma måleriartussaassapput. Nagdlunguaq qummut pisseriarluni Hans Ole måleriartariaqarpoq, taamaalioraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. NJK målmandit Salik Geisler, annaassereersoq, sukkasuumik, NJK saassussisorlu, titarnerup killinganinngaanniit Tristan Olsen. Isertitsivoq, NJK arfineq-marloraartillugu. Nagdlunguaq sisamaraqqasoq. NJK arfineq-marloraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 13, Tristan Olsen. Nagdlunguaq aana periarfissarsiussaaq. Saamiata tungaani Pele Brandt, qeqqaniippoq Hans Ole Mørch. Talerpiata tungaani Angutitsiaq Petersen. Taakkua arsaq ingerlanneruvaat avataani. Hans Olep målmandi toraannaavillugu sukkasuumik NJK saassussinialerpoq, titarnerup killinganinngaanniit Tristan Olsen aappassaa tulleriitsullugit isertitsivoq. Nuuk arfineq-pingasoraartillugu. NÛK arfineq-pingasoraartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Tristan Olsen. Nagdlunguaq team timeoutereerluni qiimmakkaluarluni angungajaavillugit NÛK-kkut unittoorpaseqqipput. NÛK, Nuuk maannakkut saassussinialerpoq. Qeqqani suli aqutsivoq Paul Berthelsen, saamiata tungaaniippoq suli Ilasiaq Bisgaard, talerpiata tungaaniippoq Alexander Egede. Paul Berthelsen qummut pissikanneriarluni iserteriakkani iluatsippaa. Uanilu unamminermi isertitaa siulleq isertereeraa NÛK Nuuk qulingiluareerpoq. Nummer 4, Paul Berthelsen. Nagdlunguaq taarsiisimavoq nummer 19 isertinneqarluni, tassaavoq Noah Hegelund Petersen. Taanna saamerlerpaamiippoq Hans Ole Mørch. Pulaniarsarisoq tigummineqarsimagami 3 meterertinneqassaaq Nagdlunguaq. Suli talerpiata tungaaniippoq Angutitsiaq Petersen, qeqqaniippoq Hans Ole Mørch, saamiata tungaani Noah Hegelund Petersen. Hans Ole qeqqanut, atsitarneq killinganut, qeqqanitunut straffertariaqarput, aap. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Ilasiaq Bisgaard. Aamma straffertussaapput, titarneq killingaq qaangeqqusaangattoq assiigami. Hans Ole Mørch, Nagdlunguaq piareerpoq iserteriarnissaminut. Aamma målmandi eqquinnaavillugu aamma utersaartoq. Nagdlunguarmiut nummer 11, arsaq nangileraluaraa iluatsinngitsooraat Inuvik Jensenip. Kisianni tassa Nuuk målmandi Atsalik Geisler. Uani iffimmi sivikitsunnguami annaasisaqattaarpoq. Nuuk saassussivoq, titarneq killinganiittumut isuanut, aamma tassa iluatsinngitsoorlugu. Nagdlunguup målmandia Michael Jensen torrallavillugu annaasisarlugu sukkasuumik Nagdlunguaq saassussivoq, nummer 19, Noah Hegelund Petersen iluatsinngitsoorpaa. Maannakkullu NÛK eqqissiiminerulluni saassussinialissaaq. Aammami anisitaasoqarnikuugami. Minutsit 19 qaangerlugit unamminerup immikkoortua siulleq ingerlareerpoq. Nuuk saassussinialerpoq. Paul Berthelsen sallerittaariarluni aamma målit eqqorlugit arsaq avammut anigami. Målkast Nagdlunguamut. Nagdlunguaq aamma paarlaaseqqippoq. Avataaniippoq suli qeqqani Hans Ole Mørch, talerpiata tungaaniippoq suli Angutitsiaq Petersen, saamiata tungaani avataani nummer 7, Pele Brandt, isertinneqarsimavoq. Hans Ole periarfissarsiuleruttortoq tigummineqarami. 3 meterertussanngorpoq Nagdlunguaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Hans Ole Mørch. Iluatsinngitsoorlugu tigummineqaraluarpoq. Dommerit sikkanngillat, Nuuk sukkasuumik saassussinialersoq eqqissiimipput. Paul Berthelsen, ullattaarluni titarneq killinganiittup tigugaluarpaa, kisianni tigummineqarami Paul Berthelsenip. 3 metereqqaassaaq Nuuk. Aallartereerpaat Ilasiaq Bisgaard isersimavoq. Paul Berthelsen, Alexander Egede, taakku avataani paarlakaallutik. Aamma tassa iluatsingajappaat, indkast Nagdlunguamut. Systemi aalajangersimasoq iluatsereersoq marloriarluni maannakkut iluatsinngitsoorpoq, immaqa tassa ilikkaleramikku. Nagdlunguaq saassussivoq. Angutitsiaq. Hans Ole Mørch. Pele Brandt. Titarnerup killinganiittumut. Tigummineqarami, 3 meteri. Hans Ole Mørch, qummut pissavarluni iluatsinngitsoorpaa. Nuuk målmandiat assut kissaqqavoq. Tassaavoq Salik Geisler. Iluatsitseqattaalerpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq sisamanik isertitaqarluni. Nagdlunguaq rundgangerpoq nummer 7. Aamma tassa iluatsinngitsoorpaa Pele Brandtip. Målmandi eqqukanniinnarlugu. Salik Geisleri, Nuuk målmandiat. Nuuk maannakkut saassussinialerpoq. Paul Berthelsen. Paarlaasimapput avataaniittut Nuuk nummer 11, Peter Clemmensen, isertinneqarsimavoq. Alexander Egede taarserlugu. Nuuk, Nagdlunguaq sukkasuumik saassussivoq aamma arsaq sapanngitsoorpaa kisianni angumeralugu. Nummer 8, Nikolaj Jakobsen, uani unamminermi isertitaa siulleq. Nagdlunguaq tallimaraartillugu. Tallimaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Aportaavoq Ilasiaq Bisgaard. Nagdlunguaq frikasteerluni aamma ingerlateqqilerpaa, minutsit 23 ingerlareerput. Nagdlunguaq tallimaraaqqalluni maannakkut periarfissarsiussaaq. Saassussillutik inissisimanerit paarlanneqarput, avataanut Nikolaj Jakobsen inissinneqarpoq, titarnerup killinganut Angutitsiaq Petersen. Suli qeqqaniippoq Hans Ole Mørch. Iluatsinngitsoorpaa utersaartoq Ilasiaq Bisgaardip. Qeqqanut Paul Berthelsen. Peter Clemmensen. Eqqissivillutik paarlaassinialerput NÛK. Paul Berthelsen isuanut nummer 2. Iluatsiillugu aamma isertippaa Sebastian Kleist. Periarfissaqarpianngitsoorlugu, sukkoorlugu. Isertippaa, uani arriilliterani takussavarput, aana periarfissaqarpianngitsumi isertillugu. Nuuk quleraaqqalluni. Nagdlunguaq tallimaraaqqalluni saassussivoq. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassingajuulerpoq, 25 minutsit qaangiuppata. Qasuersaartinneqarumaarput taktikkiutaa. Nagdlunguaq nummer 7, Pele Brandt, uani unamminermi isertitaa siulleq isertereerlugu, Nagdlunguaq arfinileraarpoq. Nuuk quleraaqqalluni maannakkut saassussivoq. Periarfissarsiorpoq Nuuk nummer 8, saamiusoq. Sequssuna Egede isertinneqarsimavoq. Aamma tassa qummut pisseriarluni iluatsippaa Sequssuna Egede, NÛK aqqanileraartillugu isertitsivoq. Tassa unammisut qasuersaarnerani, taktikkernerani minutsit qulit pausilaassaagut. Tassa takorloorsiuk uangaasuuppat, takorloorsiuk ilissiusuuppat. Ikinngutaalluarpit? Ja, tassa muminneq naammassiliivippoq. Maannakkut unammipput nukappiaqqat, inuusuttuaqqat, nukarliit, A-junior. Nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanneqarpoq. Maani Inussivimmi unammipput NUK Nuumminngaanniit, taavalu Nagdlunguaq N48 Ilulissaninngaanniit. Ukua unammisut naammassippata ammaanersiorneq ingerlanneqassaaq arfangoqeqqata missaani. Ullumikkullu unamminerit kingulliit marluk aamma ingerlanneqartussaapput, arfineq-marloqeqqa arnat dame junior. Nagdlunguaq N48 unammiumaarpaat Norsaq HC, taavalu ullumikkut kingulliullutik unammiumaarput nukappiaqqat herre junior, Nattoralik aammalu Kaassassuk. Unammisaqattaarnerit aqagu sisamanngornermi nanginneqqarumaarput, sisamanut unammiumaarput nukappiaqqat herre junior, Nagdlunguaq aammalu Nattoralik, taavalu tallimat qaangilaarnerani tanneq pingasut aamma nukappissat SAK Kaassassuk unammiumaarput, arfineq-marloqeqqalu niviarsiaqqat arnartaat dame junior, SAK aammalu Nagdlunguaq unammiumaarlutik. Aqagulu sisamanngornermi unammineq kingulleq tassaasussaavoq nukappiaqqat NUK aammalu GSS. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqassapput pissartanngorniunnerit. Unammineq aallarteqqiinnaraaq, tassalu maannakkut Nagdlunguaq saassusseqqaartuuvoq. Maannalu isersimasorivaat Nagdlunguup. Qeqqani aqutsisuuvoq Pele Brandt, uani saamiata tungaani aatsaat arsaq tigugaa nummer 10, Hans Ole Mørch, talerpiata tungaaniippoq nummer 6, Angutsitsiaq Petersen, aana nummer 4, Anaamik, nummer 9, Aputsiaq Korsen, isuaninngaanniit iserteraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. NUK maannakkut saassussivoq. Talerpiata tungaani nummer 8, Sequssuna Egede, aanalu Ilasiaq Bisgaard nummer 9, periarfissarsiorpoq tigummineqarami, 3 meterertussanngorpoq NUK, aanalu titarnerup killinganiittoq nummer 8, Sequssuna Egede, arsaq ingerlatereerlugu naamik, Tristan Olsen, titarnerup killinganiippoq, Paul Berthelsen, isuanut, Paulimut uterteriarlugu, Ilasiaq periarfissarsiorpoq tigummineqarami, 3 meter, NUK-mut. Nuummut Tristan Olsen, nummer 13, arsaq aallartippaa Paul Berthelsen. Isuanut titarnerup killinganinngaanniit nummer 7, Niklas Svane. Iserteriaraa iluatsinngitsoorlugu, Nagdlunguaq maannakkut arsaq aallarteqqippaat. Nagdlunguaq maannakkut eqqissikanneernerulluni. Qeqqaniippoq nummer 7, Pele Brandt, saamiata tungaani aana Hans Ole Mørch, avataanut nummer 9, Aputsiaq Korsen, aamma periarfissarsioqqikkaluartoq iluatsinngitsooraa, Nuuk maannakkut saassussivoq. Paul Berthelsen, nummer 8, tassaavoq Sequssuna Egede. Taakkalu saamiata tungaani Ilasiaq Bisgaard. Paul Berthelsen, Sequssuna. Paulimut uterteriarlugu. Qummut piskanneriarluni isuanut nummer 7, iluatsillugu, Niklas Svane isertitsivoq, målmandi eqqoriarlugu isertillugu. Takusinnaavarput. Ilummut pissangaatsiariarluni målmandi eqqorlugu isertippaa. Uanilu unamminermi Niklas Svane isertitaa siulleq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Hans Ole, Pele. Titarnerup killinganiippoq nummer 19, Noah Hegelund Petersen. Hans Ole periarfissarsiorpoq, tigummineqarpoq, sakkortulaamik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 7, Niklas Svane. aallarteqqinneqarpoq. Hans Ole periarfissarsiortoq isuanut. Nummer 8 periarfissarsioraluarpoq Nikolaj Jakobsen. Målmandilli salikkaallaat torrallavillugu annaatereeraa Nuuk saassussivoq. Poul Berthelsen sanimut salloqittaalaariarluni. Periarfissarsiortoq akornuserneqarami. 3 metererpassaavoq aana takussavarput. Aportaangajapporluunniit immaqa. Nuuk saassussivoq, Poul. Ilasiaq. Ilasiaq alluarpallaarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Suli mumereernermi isertitsinngilaq. Maannakkut periarfissaq atorluartariaqarpaat. Qeqqani aqutsivoq Pele Brandt, saamiata tungaani Hans Ole Mørch, aana periarfissarsiulerpoq, tigummineqarpoq, 3 meteri. Iniminik paarlaapput, qeqqani inissippoq Hans Ole. Saamiata tungaani Pele Brandt. Hans Ole periarfissarsiortoq tigummineqaraluartoq ingerlateqqippaat, aamma tigummineqaqqippoq. Tassa mianersoqqussummik nittaavinneqarpoq nummer 7, Niklas Svane. Taamaattumik mianersornerusariaqarpoq. Hans Ole talerpiata tungaanut tigummineqarami. Nummer 6, Angutitsiaq Petersen, 3 meteri. Dommerit talitit napparpaat. Nuuk paarlaapput, ataatsimik amigarpaallarput. Ilasiaruna aniguunartoq annersimalluni isertinneqarpoq nummer 3, Alexander Egede. Pauli salloqittaariarluni tunisisaariarluni iluatsillugu isertippaa. Poul Berthelsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. NÛK 13-eqartillugu. Nummer 4, Poul Berthelsen. Tassa ilimanut tunniuttuusaararlugu illuatungaanut salloqittaalluni isertippaa. NÛK 13-eqarpoq, Nagdlunguaq suli arfinileqaaq. Periarfissarsiussaapput Hans Ole, saamiata tungaanut inissippoq Nikolaj Jakobsen. Talerpiata tungaanilu inissilluni Pele Brandt. Målmandiat ajornaqaaq, Salik Geisler unammilluarippoq. Nuuk saassussivoq. Poul Berthelsen. Sequssuna. Pauli. Alexander Egede. Saamiata tungaaniippoq. Nagdlunguup arsariarniaraluarpaat, kisianni arsaq utersaartoq nummer 7. Utersaaraluarpaat torrallaavillugulu Michael Jensen, Nagdlunguup målmandiat. Annaasisaqattaalerpoq. 3 meter. Nikolaj Jakobsen periarfissarsiortoq tigummineqarami. Supportulaamik. Nagdlunguaq suli saassussivoq. Hans Ole. Taakku aamma Pele Brandt, Hans Ole. Aamma målmandi eqqukannerlugu. Målmandit assut unammilluaripput. Poul Berthelsen. Taamatut aasiit tunniuttuusaariarlugu. Saamimmut nikipallariarluni isertippaa. Uanilu unamminermi Poul Berthelsen pingajussaa isertitsivoq. Nummer 4, Poul Berthelsen. Nuuk 14-ereertillugu suli Nagdlunguaq arfinileraaqasoq. Nagdlunguaq saassussivoq, qeqqanut inissinneqarpoq Angutitsiaq Petersen, aqutsisunngortillugu Hans Ole taarserallaqqavaa. Nissuminik attortooramiuk. Nuuk frikastereersoq maannakkut saassussivoq. Poul Berthelsen qeqqani aqutsivoq, ilani naalakkerpai immaqa taamatut oqarluaannarani. Qanoq iliuuseqassanersut, Sequssunap aamma tunniuk iluatsinngikkaluarlugu Alexander sukkaneratigut arsaq tigoqqaarlugu Nuuk saassussivoq, 3 meter tigummineqarami. Alexander Egede. Sequssuna. Poul Berthelsen. Op, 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 op. Minutsini marlunnik anisinneqarpoq Nagdlunguamiit nummer 7, Pele Brandt, dommer ussersorneratigut, qungasiata nalaatigut assersortoorsusimagamiuk. Nuuk periarfissarsiornialerpoq. Titarneq killinganiittut sisamanngortillugit avataaniittut marluk. Poul Berthelsen soorluuna ajoqusoq. Soo arlaatigut peqquteqarluni anipallappoq. NJK 15-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Tristan Olsen. Aatsaannguaq Tristan Olsen pingajussaa isertitsilluni NJK 15-eraartippaa. Nagdlunguaq suli uani mumereernermi isertitaqarani arfinileraaqavoq. Avammut anisikkamikku Nuuk sukkasuumik saassussiniarluni periuseqaleraluartoq maannakkut eqqissiimivoq. Nummer 9, Ilasiap arsaq avammut anisikkamiuk, målkast Nagdlunguamut. Nagdlunguaq saassussissaaq, saassussivoq. Nummer 8, saamiata tungaani Nikolaj Jakobsen, qeqqaniippoq Hans Ole Mørch, talerpiata tungaani Angutitsiaq Petersen, taakkua arsaq avataani ingerlanneruvaat. Angutitsiaq isuanut, titarneq killinga qaangeqqusaanngitsoq tullartooramiuk. Noah Hegelund Petersenip målkast. Nuummut aamma aallartereerpaat. Ilasiaq Bisgaard qeqqani aqutsivoq, Sequssuna Egede talerperleq. Avammut aamma inissinneqarpoq titarneq killinganiittaraluartoq Tristan Olsen, nummer 13. Nagdlunguaq sukkasuumik aamma aamma tassa målmandi eqqoriarlugu utersaartoq. Måli inuulaarlugit iluatsinngitsoorpaat Trisani Geisler. Assut målimiilluarpoq. NJK målmandiat sukkasuumik Nagdlunguaq saassussigaluartoq akeqqaminnik tunniuttooramikku. Nuuk titarneq killinganinngaanniit Ilasiaq Bisgaard. Nuuk 16-eraartillugu Ilasiaq pingajussaa isertitsivoq. 16-6. NJK-mut team timeout. Nagdlunguaq maannakkut atorluarnialerpaat. Immikkoortoq siullermi aamma taamatut ingerlagamik isertitsinngitsooqattaareerlutik unammineq aallartinnerani team timeout kingorna målit sisamat tulleriiginnaat isertippaat. Atagu maannakkut qanormita iliorniarpa Nagdlunguaq. Tassa Nunatsinni assammik arsarluni inuusuttuaqqat nukarliit U16-it juniorit ulluni makkunani pissartanngorniunnerit ingerlappaat. Nukappissat nivissallu. Herre junior, dame junior. Ippassaq unammisaqattaarnerit aallartipput, unamminerit pingasut, ullumikkullu unamminerit sisamat. Ammaanersiornertalerlugu pisortatigoortumik. Unammisaqattaarnerillu sapaatiuppat naggataarutaasumik ingerlanneqassapput inissinniunnerit, femminngorniunnerit nukappissani. Taavalu bronzeniunnerit niviarsiaqqat nukappiaqqallu aammalu finale nukappiaqqat niviarsiaqqallu sapaatiuppat. Minutsit 12 sekundillu 34 ingerlareerput. Team timeoutereerlutik Nagdlunguaq arsarneq aallarteqqippaat. Bakki saamerleq Pele Brandt, qeqqaniippoq Hans Ole Brandt Mørch. Taava talerpiata tungaani Alexander Angutitsiaq Petersen. Isuani aamma arsaq utersaarpoq. Iluatsillugu. Ja. Aputsiaq Poulsen. Uani unamminermi isertaa siulleq isertereerlugu. Nagdlunguaq arfineq-marloraarpoq. Tassa team timeout taamatut iluaqutaasarput. Isiginnaartunik assut nuannaarineqartorujussuuvoq. Aatsaannguarlu Christian Olsen sisamassaa isertitsivoq. Titarneq killiganittaraluarluni. Avataani inissinneqarpoq. Nuuk 17-eraarpoq, Nagdlunguaq suli arfineq-marloraarluni arsaq sapagillugu akeraraata tigupallappaat, kisianni aamma tassa Nagdlunguup arsaq tigoqqillugu. Aamma arsaarteqqingajaavipput. Aamma tassa arsaarteqqipput. Nuuk maannakkut sukkasuumik Ilasiaq titarneq. Angutitsiaq Petersen minutsini marlunnik anisinneqarassarpoq. Tassa iluatsikkaluarpaa kisianni Ilasiap iluatsikkaluarlugu. Ilasiaq Bisgaard aana piareeqqavoq iserteriarnissaminut. Målmandi salloqittariarlugu qulaatigut isertippaa. Ilasiaq Bisgaard sisamassaa isertitsivoq. Uani unamminermi Nuuk 18-eraarpoq. Aamma målmandiat angisoorsuunnginnami Nagdlunguup. Tassa qulaatigorlugu isumatusaarpoq. Akerlikanili aana Nuuk målmandiat. Aamma marloriaammilluunniit anginerugunarpoq. Aamma arsaq sapagittoorlugu. Nuuk sukkasuumik saassussinialerpoq. Ilasiaq Bisgaard titarneq killiganinngaanniit. Tallimassaa isertitsivoq Ilasiaq Bisgaard. Nuuk 19-eraarpoq. Nagdlunguaq suli arfineq-marloraarpoq. Tallimassaanik isertitseqqippoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Hans Ole Mørch. Ai, marloriartorpaa. Kortsen, Aputsiaq Kortsen. Torrallakkaluarlugu maannakkulli Nuuk saassussivoq. Ilasiaq Bisgaard avataanut isuanut. Nummer 14, tassaavoq Nuka Nikodemussen. Uani unamminermi isertitaa siulleq pereersoq, Nuuk 20-raarpoq. Ilaminik nuannaaraqqisoq. Titarnerup killingani susoqarsimanerpoq, immaqa assersuinerit aatsaanerillu marluutillugit dommerip Malik Mikaelsenip oqaluuppai. 3 meter Nagdlunguamut. Inutsiaq Møllerip arsarneq aallarteqqippaa, tassalu torrallaavillugu Hans Ole Mørch sisamassaa isertitsisorlu Nagdlunguaq arfineq-pingasoraartippaa. Titarnerup killinganut nummer 6 iluatsinngitsoorpaa, tassaavoq Inutsiaq Christensen, sukkasuumik Nagdlunguaq saassussinialerpoq. Hans Ole Mørch periarfissarsiulersoq ilaminut tunniuteriarlugu isuanut nummer 6. Angutitsiaq. Iluatsinngitsoorlugu Salik Kaaslarip Nuup målmandiata aamma annaatereeraa Nuuk saassussivoq. Tassa Tristan Olsen. Titarnerup killinganiittaraluartoq maannakkut avataanut inissinneqareersoq isertitsisaqattaalerpoq. Tallimassaa isertitsereersorlu Nuuk 21-raartippaat. Pai. Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq, tigummineqarpoq, 3 meter. Hans Ole Mørch, Pele. Pele Brandt, periarfissarsiorpoq, tigummineqarami. 3 meterissaaq Nagdlunguaq. Aallarteqqippaat, minutsit 17-it sekundillu 40 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa Nikolaj Jakobsen ataatigut iserteriaraluakkani iluatsinngitsooraa, sukkasuumik saassussereersullu. Arsaq utersaartoq. Nuuk Inutsiaq Christensen uani unamminermi isertitaa siulleq isertippaa, aatsaannguaq Mikkel Jensen torrallaavillugu annaakkaluaraa utersaartoq Nuuk tigugamikku. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq arfineq-pingasoqarpoq. Hans Ole Mørch salleqittaariarluni alloqarpallaalersoq tigummineqarami. Nateq allarterneqaqqaassaaq. Minutsit 18-it sekundillu 31 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa uku unammisut naammassippata arfangeqaqqata missaani pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqarumaarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsioraluartoq iluatsinngitsooraat, maannakkut Nuuk sukkasuumik saassussinialersoq. Paul Berthelsen anillareerluni iseqqissimavoq. Uani unamminermi isertitaa sisamassaa isertereeraa Nuuk 23-aarluni siuaqqavoq. Nagdlunguaq arfineq-pingasut. Tassa ammaanersiornermi peqataasussaapput niviarsiaqqani. SAK Sisimiuninngaanneersoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, GSS Nuumminngaanneersoq aammalu Norsaq HC Aasianninngaanneersoq ammaanersiornermi peqataajumaarput. Taamaalilluta nukappissani, nukappiaqqani Nuuk Nuumminngaanneersoq, SAK Sisimiuninngaanneersoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, GSS Nuumminngaanneersoq, Nattoralik Paamiuninngaanneersoq taavalu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aamma ammaanersiornermi peqataajumaarput. Nateq aamma allarterneqaqqaassaaq. Inussivik innussimavoq. Suli inissaqarpoq. Isiginnaariarusuttunut toqqaannartumik maani. Minutsit 19-it sekundit 46 unamminerup immikkoortuata aappaani ingerlareerput. Unamminerlu aallarteqqinneqarluni. Nagdlunguaq qorsunik kiatilik saassussinialerpoq. Aamma saassusserujoorpoq. Pele Brandt, qummut pisseriarluni iserteriakkani iluatsinngitsoorami målmandi toqqaannangajallugu Nuuk saassussinialerpoq, taamaalinnerani team timeout NÛK-mut, Nuummut. Ja, tassa unammineq ullormut aappassaa maannakkut naammassiartorusaarpoq. Nukappissani unammipput Nuuk aammalu Nagdlunguaq. Nuuk takusinnaavarput 23-aaqqalluni sioqqasoq, Nagdlunguaq arfineq-pingasaaqqalluni. Nuuk titarnerup killinganinngaanniit nummer 11 iserteriakkani iluatsippaa, tassaavoq Peter Clemmensen. Uanilu unamminermi isertitaa siulleq piviusunngortillugu Nuuk 24-raarpoq. Nagdlunguaq suli arfineq-pingasaaqqalluni maannakkut aallartippaat. Peter Clemmensen. Nagdlunguaq aamma inimminik paarlaaqqapput, Pele Brandt qeqqani maannakkut aqutsisunngoqqavoq. Noah Hegelund Petersen uani unamminermi isertitaa siulleq isertippaa. Nagdlunguaq qulingiluaartillugu. Noah Hegelund Petersen. Nuuk saassussivoq. Paul Berthelsen. Ai, qummut pisseriarluni aamma tassa iluatsippaa arsaq natermut tutseriarlugu. Peter Clemmensen unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuuk 25-aartillugu uani takussavarput arriillinerani qummut pisseriarluni arsaq natermut tutseriarlugu. Nagdlunguaq maannakkut saassussivoq, qeqqani aqutsisuuvoq Pele Brandt, saamiata tungaani Hans Ole Mørch. Periarfissarsiortut iluatsikkaluaraat tigummineqarsimagami 3 meterertinneqarpoq. Titarnerup killinganiittup Inutsiaq Møllerip arsarneq aallarteqqinnialerpaa. Hans Ole Mørch talleqittariarluni Nuuk målmandimik paarlaasseqqagaluarluni isertinneqarsimavoq Anguteeraq Finnimorsen. Torrattaavillugu annaatereeraa sukkasuumik saassussigaluartut arsaarneqaramik. Nagdlunguaq maannakkut saassussivoq, minutsit 22 qaangilaarlugit ingerlareerpoq. Isiginnaartut nuannaarutaat sequssuna sukkasuumik saassussinialersoq aamma arsaarneqarpoq Nagdlunguaminngaanniit Pele Brandt sukkasuumik utersaarnermut kingorna arsaarinneqarlutik Nagdlunguaq måleriarpoq 3 meterertussaavoq. Aap. Assaa eqqorlugu patittooramiuk assersuisup. Minutsit 23 ingerlareerput, erniinnannguaq unammineq naammassissaaq. Hans Ole Mørch qeqqanut inissisimavoq. Angutit Naamik, Pele Brandt, saamiata tungaani, isuaninngaanniit, Inuvik Jensen isertitseriaraluakkani iluatsinngitsooraa målmandip. Anguteeraq Filemonsen torrallaavillugu annaatereeraa, arsaq maannakkut Nuuk eqqissiivilluni saassussinialerpoq. Paul Ilasiaq, sequssuna, nummer 8. Paul Berthelsen, sequttaarluni Ilasiarmut, aamma apportaangajaapput, kisianni ingerlavoq. Isuaninngaanniit nummer 11, Peter Clemmensen, pingajussaa isertitsivoq. Taakanngaanniit. Kusanavissumik. Nuuk 26-raarpoq, Nagdlunguaq qulingiluat. Naamik, kusimavunga. Peter Clemmensen, Inuutik Svendsen una isertitsisimasoq aatsaannguaq. Taavalu Ilasiaq Bisgaard arfinilissaa isertitsivoq. Nuuk 27-raartillugu. Nuuk 27-raartillugu arfinilissaani isertitsivoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. Unammineq naammassinnguulerpoq. Tiarneq killinganinngaanniit. Nagdlunguaq periarfissarsiuleruttortoq iluatsinngitsoorpaat. Anguteeraq Filemonsen, Nuuk målmandiat assut iserluarippoq, paarlaatilluarippoq. Taamaattumik unammineq naammassivoq. Nuuk 27-raarluni ajugaavoq. Nagdlunguaq qulingiluat ukulu imatut isertitsipput: Sebastian Kleist, NÛK ataaseqarpoq, Alexander Egede pingasoqarpoq, Paul Berthelsen sisamaqarpoq, Mads Cædar Pedersen ataaseqarpoq, Inutsiaq Christensen ataaseq, Niklas Svane ataaseq, Sequssuna Egede ataaseq, Ilasiaq Bisgaard arfinillit, Inuuteq Svendsen ataaseq, Peter Clemmensen pingasut, Tristan Olsen tallimat, taavalu Nuka Nikodemussen ataaseq. Nagdlunguup målertui ukuupput: Pele Brandt ataaseq, Nikolaj Jakobsen ataaseq, Aputsiaq Korsen ataaseq, Hans Ole Mørch sisamat, taavalu Inuvik Jensen. Erniinnannguaq ammaanersiorneq ingerlanneqassaaq pisortatigoortumik. Taanna nipitigut tusarnaarumaarparput. Indmarch aallartikkumaarpaagooq. Taassuma kingorna niviarsiaqqat unammillutik aallartikkumaarput, arfineq-pingasut qeqqa.